Kadokave aphanta ne kangsam akardom don atum, netum pini ke jo, chojun ok kechojun. Nengso pen, lasi ne nengso atum nangkanghonglo pu nanghong, ne nanghong hini don. Oh, ne. Da, ok kechojun pute ho. Da ma. Ijirpi atum nangkanghong loklo. Borjan ok kechojun netum ke. Di neng. Da, da ma. Jo. Ne neng atum saidelo jo. Ok kechojun po netum ke. Ne neng atum ahem lo, don atum. Lasi pini ke ho borjan. Behem ok kechojun. Di neng. Si pe chepon ma, cheponpe ma. Chepon noi. Jo mir ta kelang me. So kali jo don atum jo. Ne neng si ke-elo ta ho jo don atum. Ne ta pon nanglang le aklim. Lasi mo nangpaklang ponbompo don atum, nelitum edamlo jo. Mo chorponpo. Lasi ho borjan ok kechojunpo non. Poisa ha. Jo. Ti hem ne neng, Hanse hem ne neng. Jo, Timung hem asor, non kebar loklo don atum, dambomlo, Rongsampri anlo. Lasi nanglangdun-ikbom moi, kedamlo de ho don atum. Jo borjan nanglelo don atum, pulo ho. Chojun ok kechoji adim ke, si karkli adim lo don atum. Nangle-etlo don atum jo, neke hormai ke chevanlo jo. Da neng jo nang. Da. Jo. Chodunpo ho dak ho ke he. Girda atum he. Be he. Oh. Akimi lang mati. Senja Arnam, Arjun Mukrang Arnam, Uthe Pithe Arnam, Ehem Hem Arnam, Ehem Hem Arnam, Ehem Hem Arnam, Ehem Hu Arnam. De, ko puna talo ma pinso. An, nangphan kekroi do-an, Karbi arat angbong, nangphan kardom do-an, nangphan kekroi do-an, karjong pangtang kenang, karchi pangtang kenang, keplang abor levan, kethek abor levan, keplang kari aphan. Jo lapulo susupli a-ok keng kelong ke lahenlo jo don atum jo. Jo. Mamu ke cedang na. Sar, sar, ha, kono lo, sar, sar. Sar, ahor ha, ken, sar, sar, ha. Do. Mo longledet punang ho dei. Sar ahor ha, kono lo ma ho. Dang lo ma. Sar ahor ha. Kerarlo nihu tangho pipine jo do-o don atum hak nerkep, hak sirkep an do jo don atum. Horhak dopik. Do-o. Pipi ahorhak ne kechini adedet. Ke biri keron loklo di. Nangmen osonlo putha. Thek rinti jo, ingti biri keron loklo Korjangso atum. Kehan nangabak lokloklo don atum, non echopon nelitum. Jo lahen ru pen phak-ok si nangkehethek paphranglo. Puke bibi atum ke ingti ronlo jo don atum. Atum ok an kecho lokloklo nelitum ke jo. Kedeng avan le ke-ong soso ma jo. Di neng. Hormai ta kelongdunlo to, ningje tha to, ithe bang ho nang ta ho. Hormai ta longlo, ok ta cholonglo, pini achijun ke cholongle pu bang ja avelo di. Kipu ta pap si rui bo. Cholonglo, lo nama ahan. Oh. Dopikpiklo jo, ekdom hen ru pen phak-ok, vo-ok pen hen. Ke miramis do, kecho lokloklo don atum jo. Dak Borjan ahavar alongsi chojun ok nangkechodo. Clear dak, oh, clear dak. Nang ok an ibakdun loklo ma? Oh, ibak loklo. Oh, clear dak ke ok ibakdun loklo jo, ahem aripi kachemanpo abanglo don atum. Dak de hem ahem aripi kachemanpo abanglo. Lasi non ke okorjang lang sita raidun-etlo. Lasi ok nangkachebakdun loklo don atum de ho. Palin ta ok choloklo jo. Ok choloklo. Chome-o ma palin? Chome-o. Phak-ok pen hen ru han chome-o. Okay. Vo-ok pen hen. Vo-ok pen hen chome-o. Ke miramis chomepik di. Chome-o. Chosoplo netum te. Lasi pini a-video ke la-an vetlo don atum. Dome thakme kardom de ho. Mo next video le ako ilitum chetongthu nang.